Hanes yr iaith Gymraeg. Does neb yn hollol siŵr o ble mae iaith yn dod. A rhyw dro eto, pan fydd mwy o amser, bydd cyfle I edrych yn ofalus ar y cwestiwn hwn. Ond am y tro, dyma I chi un ffordd o edrych ar hanes iaith ac nid unrhyw iaith, ond hanes ein iaith ni, hanes yr iaith Gymraeg. Un waith, amser maith yn ôl, roedd hen iaith, ac fel canghennau ar goeden, tyfodd ieithoedd eraill. Celteg, Groeg, Germaneg, Eidaleg, Indo-Iraneg, Saesneg a Sbaeneg, a'r rhain I gyd yn perthyn i'w gilydd. Gwrandewch, cymrwch y gair gwynt, a newid gw am w ac am f. A dyna gwynt yn Gymraeg, wind yn Saesneg, le vent yn Ffrangeg, el viento yn Sbaeneg, der wind yn Almaeneg. A gallwn ni ddechrau gweld sut y mae'r geiriau'n perthyn. Neu beth am y gair braich, dyna abrazo yn Sbaeneg a le bras yn Ffrangeg. Ond am yn Saesneg, wel, dydy hwnnw ddim yn debyg. Na, ond beth am brackets ac embrace? Chi'n clywed braich yn cuddio yn y geiriau hynny? Ac ar gangen hon y teulu, Celteg, tyfodd yr iaith Gymraeg. Dyma hi, yn chwaer I Lydaweg a Chernyweg, ac yn gyfnither I Wyddeleg a Manaweg a Galeg yr Alban. Ac mae'r ieithoedd hyn yn debyg iawn i'w gilydd. Edrychwch ar bara, a bara, a bara, neu menyn, a manyn, neu dŵr, dŵr, dŵr. A chofiwch, yn yr amser yma, roedd pobl yn siarad rhyw fath o Gymraeg dros Brydain Fawr I gyd. Beth am edrych yn ofalus iawn ar enwau llefydd? Beth am Aberdeen neu Glasgow a Pennycwic, sef Pen y Gog yn yr Alban? Ac yn Lloegr, mae llefydd I gael o'r enw Bryn, ac afon a dŵr Eifon a Dover. Ac o, mae enwau llefydd yn ddiddorol iawn I ddetectifs iaith. Yn yr enw Cymraeg, Abertawe, mae Aber a Tawe. Mae Aber yn golygu ceg yr afon a Tawe ydy enw'r afon. A gyda llaw, ydych chi'n gallu gweld bod enw afon Tawe yn debyg iawn I enw afon Taf, Teifi, Tywi a Tafwys hyd yn oed. Ac mae afon Tafwys yn Llundain, Thames. Wedyn, beth am enwau llefydd sy'n dechrau gyda Caer? Caer ydy'r hen air am rhywbeth fel castell sy'n dangos bod y Rhufeiniaid wedi bod yng Nghymru. Caerfyrddin, Caernarfon, Caer Lleon. A'r enwau sy'n dechrau gyda Llan? Mae'r enwau yma'n dangos bod seintiau wedi bod yn byw yng Nghymru. Llan Deilo ar ôl Sant Teilo neu Llan Gadog ar ôl Sant Cadog. Sawl Aber, Caer a Llan y gallwch chi I canfod? Tybed. Mae hyn lawysgrifau hefyd yn llefydd da I chwilio am gliwiau hanes iaith. Cyn bod cyfrifiadur, cyn bod peiriant argraffu, roedd pobl yn defnyddio plien a chroen anifail I ysgrifennu mewn llythrennau hardd iawn. Ac mae Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth yn llawn o'r trysorau hyn. Llyfrau
fel llyfr di cerfyrddin a llyfr gwyn rhydderch. Ac yn y llyfrau yma, mae pob math o storïau a cherddi o Gymru. Storïau fel y Mabinogi, lle mae cewri a gwrachod ac adar sy'n siarad a merch sy'n troi yn gwdi hw a hanes fel hanes cadre'r gweilod lle daeth y môr mawr i mewn i noson a llyncu darn mawr o dir. Ac yn yr amser hwn roedd yr iaith Gymraeg yn iaith i bawb, iaith y llys, iaith y plas, iaith y fferm fach, iaith busnes, iaith barddoniaeth, iaith gwyddoniaeth. Ond yna, yn y flwyddyn 1536, dyma rhywbeth mawr yn digwydd, rhywbeth sy'n mynd i newid pethau. Rhywbeth sy'n mynd i fod yn newyddion drwg i'r iaith Gymraeg. Roedd arweinwyr pwysig Cymru, pobl fel Llywelyn Ap Gruffydd ac Owain Glyndŵr wedi colli tir ers tro, ac erbyn y flwyddyn bwysig hon 1536, dywedodd y brenin Harri'r Wythfed, mae Cymru a Lloegr yn mynd i uno. O hyn allan, ry'n ni gyd yn mynd i fod yn wneud union yr un peth, a'r unig iaith swyddogol fydd yr iaith Saesneg. No more Welsh. Ond eto heddiw, bron 500 o flynyddoedd wedyn, rydych chi a fi yn siarad Cymraeg. Mae'r iaith Gymraeg yn dal yn fyw. Sut? Wel, ar hyd y blynyddoedd mae'r iaith Gymraeg wedi cael ffrindiau sy'n barod i weithio'n galed drosti. Pobl sydd wedi gwybod bod iaith y drysor ac yn rhywbeth sydd angen edrych ar ei hôl hi. A dyma un o'r ffrindiau, William Morgan. Y flwyddyn yw 1588 ac mae e'n trosi'r Beibl i'r Gymraeg. A dyma ffrind arall. Y flwyddyn yw 1730 a'r enw yw Griffith Jones. Mae e'n Llanddowror ac mae'n cael syniad da. Mae e eisiau gweld pobl Cymru yn gallu darllen. Ac mae e'n creu ysgolion sy'n teithio ac sy'n dysgu yn y nos ac ar y sil. A rhwng 1731 ac 1761, mae e'n agor dros 2,325 o ysgolion mewn 1,600 o lefydd ac yn dysgu diachwarter miliwn o bobl. Waw! A dyma Anne Griffiths. 1776 hyd 1855, mae hi'n creu emynau yn Gymraeg. Emynau y mae pobl yn eu canu hyd heddiw. A beth am hwn? Iolo Morganwg yw ei enw. Geni 1747, marw 1826. Mae e'n athrylith. Genius. Ac mae e'n gweithio'n galed i helpu ni sylweddoli pa mor bwysig yw barddoniaeth Cymru. Ac mae e'n creu gorsedd y beirdd ac yn rhoi bywyd newydd i'r eisteddfod genedlaethol. Ac mae angen ffrindiau ar yr iaith Gymraeg. Oherwydd bob hyn a hyn, mae mwy o newyddion drwg yn dod. 1847. Newyddion drwg iawn. Adroddiad gan dri dyn yn Lloegr yn dweud bod pethau'n wael yn ysgolion Cymru. Yn wael achos bod pobl yn siarad Cymraeg. Ac mae rhai'n dechrau credu'r adroddiad. Ac yn meddwl, mae'r unig ffordd ymlaen yw to stop speaking Welsh. Mae rhieni Cymraeg yn dweud, we better speak English with you, ac mae rhai athrawon os ydyn nhw'n clywed plant yn siarad Cymraeg yn rhoi plac fel hwn am wddwf y plant gyda'r geiriau Welsh not ac yn rhoi'r gansen iddyn nhw. A gymro ni saib fel hyn i edrych ar rifau. Yn 1811, roedd tua 80% o bobl Cymru yn siarad Cymraeg, bron pawb.
Ond o neidio gan mlynedd I 1901, edrychwch. Dim ond 49.9 sy'n siarad Cymraeg. Llai na hanner. Ffiwff, mae llawer o waith i'w wneud. A dyma weld bod angen mawr am ffrindiau mawr iawn i'r iaith. Ac maen nhw'n dod. Pobl fel Owen Edwards a'i fab Ifan a Bowen Edwards yn creu'r urdd. Pobl arbennig fel Aileen a Trevor Beasley yn mynnu cael biliau yn Gymraeg. Pobl fel Angharad Thomas a Dafydd Iwan yn ymgyrchu brwydro gweithio'n galed I ni gael arwyddion Cymraeg ar y ffordd a theledu Cymraeg. Ond, dyma neidio gan mlynedd arall i'r flwyddyn 2001 ac mae'r rhif yna wedi cwympo eto I 20.5%. Ac ym mhob cyfnod, mae angen ffrindiau ar yr iaith Gymraeg. Ffrindiau sy'n barod i'w siarad hi. Nawr, erbyn heddiw, mae'r iaith Gymraeg o'r diwedd yn iaith swyddogol yng Nghymru. Mae ganddi statws swyddogol. Hynny yw, os ydych chi'n dymuno siarad Cymraeg, mae hawl gyda chi I wneud hynny. Ac mae mwy a mwy o bobl yn gweld gwerth siarad Cymraeg. Ac mae pob math o bobl yn siarad Cymraeg neu'n ceisio dysgu siarad Cymraeg. Pobl fel Laura McAllister a Tani Gray Thompson, Alex Jones, Ben Cabango, Ruben Colwell, Josh Adams. Ydych chi'n gallu meddwl am fwy? Ac erbyn heddiw, mae gan y Llywodraeth uchelgais o gyrraedd miliwn o siaradwyr erbyn 2050. A fyddwn ni'n cyrraedd y nod? Miliwn o siaradwyr Cymraeg. Beth allwn ni I wneud I gyrraedd y miliwn? Beth gall dy ddosbarth di I wneud? Dy ysgol di? Dy ardal di? A ti? Achos os I ni am wneud yn siŵr bod yr hen iaith Gymraeg yn parhau, iaith ddechreuodd ganrifoedd ar ganrifoedd yn ôl, ac iaith sy'n perthyn I bawb sy'n byw yng Nghymru, a phawb dros y byd sydd eisiau siarad hi, mae'n rhaid I ni ofyn, beth alla I wneud I helpu?